Hoijak Koktwmani Bisingtwi Sephahijala Police NCB SDF de BSF ni thansa Twidulmungbai Aralia Gram Panchayat Amchaio TR03E 0798 Marini Khungsa Malkhungo naitugwi manjakha Kwbangma Rangmarini Syrub Patimungo Khoroksa Borokno Phano Romwi Manmani koktwma Kwrwi Haste habang hasino femuni yakni kagnani bagai dalbidal samung budang yakona hari dongo yaba abani mungsa phela mung janglia hasini kisa seglukuro kisa serangni bagai abu hai femuni bania khlai dongo abu bai hasri sigla sigli rokni thinak muna phasing thangai dongman lungjago Hoijak Koktwmani Bisingtwi Sephahijala Police NCB SDF de BSF ni thansa Twidulmungbai Aralia Gram Panchayat Amchaio TR03E 0798 Marini Khungsa Malkhungo naitugwi manjakha Kwbangma Rangmarini Syrub Phiaba Patimungo Khoroksa Phano Romwi Manmani koktwma Kwrwi Asholo SDF SP Koloroy Additional SP Shobik Deb Sunamura Sub District Police Officer Shoshi Mohan Deb Bormate Sunamura Thanani OC Tapos Rasni manjakha khlajaka o abhijan आप लोग भी थोड़ा हेल्प कर दीजिए ना भाग जाए तो भाग जाए आप नहीं छोड़ी फिर आपकी आप ही आ जाइए आपको तो हम लोग ये दिखा रहे हैं बारिश हो गया ना तो ज्यादा Patimungo hasini lukuroni bisingon usa khawana mong tamri hinke abo haike sabrumno fek muni mani khini majagai tongmani nonugoi hasini lukuroni bisingon usa khadal bidal singmong Patimungo te sabo kurungjak tong abron te jaitu gunai tu ngong khorjak tabo police bureau report Chini Khorang